Чурапчы тыа хаһаайыстыбатын кооператива 1997 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир тэрилтэ маҥнай утаа сүрүннээн үүтү, эти соҕотуопкалааһынтан үлэтин саҕалаабыта. Оччолорго тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга ураты көрүүлэрдээх Андрей Ноговицын салайааччынан ананан 15 сыл устата тэрилтэ үлэлиир хайысхатын кэҥэтэн, оҥорон таһаарар бородууксуйатын көрүҥнэрэ улууска уонна республика эрэ буолбакка, дойду киэҥ киэлитигэр тиийэ бастыҥнар ааттарыгар ааттанна. Чурапчы кооператив улууска билигин муниципальнай сакааһынан үлэлиир тэрилтэлэртэн биирдэстэрэ. Кооператив эт уонна үрүҥ ас араас көрүҥнэрин соҕотуопкалыырын таһынан сир аһын арааһыттан утахтары, барыанньалары, бурдук ас эгэлгэтин оҥорор. Тэрилтэ билиҥҥи салайааччыта Николай Аржаков билиһиннэрбитинэн кэлиҥҥи сылларга оҕо общественнай аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ оскуолалары, уһуйааннары кытта дуогабардаһан утумнаах үлэни-хамнаһы тэрийэллэр. Маны тэҥэ Мугудайдааҕы скважинаттан нэһилиэнньэни иһэр уунан хааччыйаллар. Кооператив билиҥҥи туругунан 80 көрүҥ бородууксуйаны бэлэмниир буоллаҕына, мантан түөрдонча көрүҥэ муниципальнай сакааһынан батарыллар. Онуоха тэрилтэ улуус киининээҕи бэйэтин үс маҕаһыыннарын сэргэ Маарыкчааннааҕы ПО итиэннэ чааһынай маҕаһыыннарга үрүҥ ас арааһын, эттэн оҥоһуллубут бородууксуйатын атыыга таһаарар. Ону тэҥэ республикаҕа хас да улуустарын кытта дуогабардаһан үлэлэһэллэр. Россиятааҕы тыа хаһаайыстыбатын анал программатыгар олоҕуран кооператив үлэтин хайысхатын өссө кэҥэтэр баҕалаах. Уопсай Россия үрдүнэн соцпитание диэн киириэхтээх. Ити социальное питаниеҕа биһиги эмиэ кыттарга бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ити билигин ол түмүгүнэн комбинат школьное общественное питание диэн бэйэбит саҥа киирбит комбинаттаахпыт. Манна уонча эдэр ыччат үлэлиир. Ити заказ быһыытынан Заказ быһыытынан үлэлиибит, онуттан биһиги мощноһын үс улаатыннараммыт социальнай питание киирэр буоллаҕына, сүрүн сыалбытын-сорукпутун ити комбинакка ууруохпут. Онуттан оҕолорбутун даҕаны, дьоммутун-сэргэбитин даҕаны биһиги бэйэбит олохтоох аспытынан-үөлбүтүнэн экологическай ыраас аһынан аһатар былааннаахпыт. Оҕо общественнай аһылыгын бэлэмниир сыах аһыллан үлэлээбитэ быйыл иккис сыла. Сыах оҥорон таһаарар аһын-үөлүн Чурапчы орто оскуолата, улуустааҕы гимназия дуогабардаһан ыларын сэргэ араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ, дьаһалларга дьон-сэргэ хамаҕатык атыылаһар. Билигин буоллаҕына оскуолаларга детское питание заказтыыллар. Онно киирэр булочка, йогурт, котлеттаах. Уонна буоллаҕына күн аайы нэдиэлэҕэ биирдэ заказтыыллар кинилэр. Онтон биһи өссө даҕаны оскуолалары кытары эмиэ хайаары гынабыт. Үлэлэһээри гынабыт. Билигин туохтара гимназияны иһин кытта. Уонна күн аайы буолла маҕаһыыннарбытыгар астарбытын таһаара турабыт. Бурдук аһалта көрүҥэ тахсар. Онтон кыһыҥҥы бириэмэҕэ торт, чохоон, чохоон с лепешкой атыыга таһаарабыт. Чурапчы кооператив тэриллиэҕиттэн республика, Россия таһымнаах үгүс быыстапкаларга кыттан үрдүк ситиһиилэрдээх. Ол ситиһиилэрин өссө бигэргэтэн аҕыйах хонуктааҕыта Москваҕа ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы тыа хаһаайыстыбатын быыстапкатыгар кыттан түөрт кыһыл көмүс уонна биир үрүҥ көмүс мэтээллээх эргилиннэ. Онуоха убаһа этиттэн оҥоһуллубут бородууксуйата уонна отонтон сироба үрдүк биһирэбили ылбыт. Ити курдук тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар Чурапчы улууһун сүөһүтүн этэ минньигэһин, үрүҥ аһа амтаннааҕын аар-саарга ааттаппыт Чурапчы кооператив тэрээһиннээх үлэтин өссө кэҥэтэн бииртэн биир чыпчааллары дабайар. Анна Захарова, Андрей Карпов, Илья Борисов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.